Hinallam ñawparichkaniku. Jurisdiccional Ventanillata riqsiykachisqaykiku. Munankichu yachayta imayna kasqantapas? Kunallan qawaykusun. Jurisdiccional Ventanillapim documentoykikunata internetllanta yaykuchiwaq, hinaspapas ima trámite munasqaykitawan ruwallawaqtaq manaña oficinakunaman richkaspa. Jurisdiccional Ventanillapim llamkaniku tuta punchaw, sapa punchaw, lliw watantin. Mana qullqillapaqmi tariykuwaq www.tc.gob.pe internet likantakama. Jurisdiccional Ventanillanta yanapakuyta mañakunaykipaqmi DNI makillaykipi kanan, computadorapas utaq internetniyuq celular. Chaypim usuario nisqatawan kichanayki. Chaynallatam utqayllaman yaykuykuwaq. Sutiykiwan kicharuptiykiñataqmi hamuq uraskunallapi huk correo electrónico chayamusunki. Chayllamantam munasqayki trámite nisqata ruwaykuwaqña, clicta ñitiykuspalla. Ñam yachankiña, wasiykimanta amaña lluqsinkichu, Jurisdiccional Ventanillaqa tuta punchawmi kichasqalla kanqa.